Azul merra fell-awen i tikkelt nniḍen, tadwilt ihi Amnay n lxir, ad d-yuɣalen ar ɣur-wen deg wass-agi n lḥedd si 3 alamma d 4. Merḥba yes-wen si tura, s isawalen-nwen, leryuy-nwen d isteqsiyen-nwen, amnay-nneɣ n lxir, bla ccek, Docteur Saɛid Bouizri. Deg usentel n wass-agi, ahat akka ad nezwir seg wass-agi, imi ahat, imi ass-agi d iḍ n ccek, ma yella Remḍan d azekka neɣ d tlata, ncallah, bla ccek ad d-yili wawal akka ɣef Remḍan, aṭas n tɣawsiwin i d-icudden ɣer Remḍan. Deg waggur n Remḍan, si tama d aggur n ṛṛeḥma, ilaq ad d-yili ufus n lemɛawna, aṭas imeɣban i d-yettbanen, ahat ad ḥulfun s leɣben-nni, s meḥyaf-nni, s lḥif-nni i ttidiren. Si tama nniḍen, aṭas n leɛwayed i d-ncudd ɣer Remḍan, daɣen di kra n wuguren i d-yettbanen akka, i d-iḍehren, i d-yettbanen akka gar lɣaci, ttarran ttcuddunt ɣer Remḍan, ɣer uẓummu, irkelli. D wagi i d asentel n wass-agi, sani azul i Faḍel i yellan yid-neɣ ɣer tmacinin, Fahmi Lmant n ttɛeddayen, Fayda yid-wen s asawaḍ, amnay-nneɣ n lxir, Docteur Saɛid Bouizri, lɛeslama-k. Lɛeslama-k a Farida, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akka, si tura ad ak-iniɣ Remḍan aseɛdi i wid merra i d-isellen, ncallah d win ad nuẓum s ṣṣeḥḥa d lehna. Asentel n wass-agi ihi d Remḍan, aṭas n tɣawsiwin i d-icudden ɣer Remḍan, deg wayen yelhan, deg wayen n dir i d-yexleq wemdan, yeɛni icudd-it ɣer Remḍan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Farida, merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen ar tedwilt-nwen Amnay n lxir. D tidet, tamezwarut ad d-iniɣ ncallah lɛid, ncallah Remḍan amerbuḥ, ncallah, ncallah Remḍan ad nesɛeddi merra, ncallah ad nuẓum s lxir, s tagmat, s talwit, s wayen yelhan. D aggur, aggur n lḥerma, d inebgi n lḥerma. Ɣas ulamma di teqbaylit qqaren nekni d inebgawen, mačči d Remḍan, axaṭer Remḍan yella, ad yili alamma tenger ddunit. Yettuɣal-d mkul aseggas, walakin llan ugad yuẓamen ilindi neɣ aseggas iɛeddan, aseggas-a ulac-iten, ruḥen. Llan wigad ara yuẓumen aseggas-a, ur ssawaḍen ara aseggas i d-iteddun. Ṣafi, di tidet, nekni d inebgawen, ncallah, ad ɣ-issiweḍ Rebbi ad nuẓum aggur Remḍan s lehna, s talwit. Remḍan d aggur iɛuzz Sidi Rebbi, icerref-it Sidi Rebbi, yebder-it-id deg wawal-is. Yenna-d: "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن". Ulac aggur i d-ibder s yisem-is, s wawal-is, s yisem-is am Remḍan. Yefka-yas Rebbi azal d ameqqran. Deg-s lxir d ameqqran. Yenna-d Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Win ara yuẓumen aggur Remḍan s liman, s nniya izeddigen am waman, s ṣṣfa, ad as-yeɛfu Rebbi ddunub-is iɛeddan. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه". Yeɛni, ama sseɛd n win ara yuẓumen aggur Remḍan s nniya zeddigen yeṣfan am waman. Remḍan, lxir-is d ameqqran. Di tazwara, d abrid d Remḍan, win ad t-yuẓumen ad iqerreb ar Sidi Rebbi, ad yesɛu azal ar Sidi Rebbi. Imdanen ferḥen mi ara sɛun azal s imdanen. Walakin awah Rebbi amdan ad yefreḥ akter mi yesɛa azal, yesɛa lqima ar bab igenwan, Rebbi subḥanu ɛezza wa jell. Tagi d tamezwarut. Tis snat, Remḍan d ccehr n Leqran. Deg-s i d-inzel Leqran, lɣaci, Allah ibarek, d argaz d tameṭṭut, meẓẓi meqqer. Ama win yeqqaren Leqran, ad tafeḍ ad t-iɣer si ṣṣura tamezwarut alamma d taneggarut, neɣ win ay yessemḥasen akka di ṣṣalat ttarawiḥ, di leǧwameɛ, neɣ ad isel di rradyuwat, neɣ ad isel, yeɛni, tilawa n Leqran, d aggur Remḍan, d aggur Leqran, lxir a rrbeḥ. D ccehr n ttarawiḥ, deg-s kan i llant ttarawiḥ. Ttarawiḥ llant kan deg waggur Remḍan. Ad tafeḍ, Allah ibarek, akk tamurt n Lezzayer, mačči kan, yeɛni, akk lumma merra. Allah ibarek, di tudrin, i temdinin, meẓẓi, meqqer, d argaz d tameṭṭut, lketṛa tteffɣen, ttaẓallan ṣalat ttarawiḥ. Taẓallit n ttarawiḥ, deg yiḍ, lqiyam n lleyl, tesɛa azal d ameqqran. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-ak: "Ulac taẓallit i yesɛan lajer d ameqqran mbeɛd lmefruḍat, mbeɛd lmektubat, mbeɛd xemsa tẓulla i d-ifreḍ Rebbi subḥanu, am ṣalat n lqiyam deg yiḍ." Win-d lḥadit: "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه". Daɣ Remḍan yesdukkul tawacult. Meqqar tawacult ad teddukel deg yiwen lweqt, ad ččen deg yiwen lweqt, ad ṣeḥḥren deg yiwen lweqt. D ayen, axaṭer deg wussan wiyaḍ, tawacult tebḍa, yeɛni d ayen qerriḥen s waṭas, s waṭas. Ur yelli lkanun ara d-ijemɛen tawacult, am akken nehder acḥal iberdan, lkanun ijmeɛ tawacult, ulac lkanun. Tura d Remḍan ijmeɛ tawacult s tidet. D ayen igerrzen, igellilen d lfuqara, imeɣban, yeɛni, lḥaqiqa sɛan azal-nsen, ttɛawanen-ten medden, lḥemdullah, lɣaci akk steqsayen amek ad nessefreḥ igellilen, amek ad nessefreḥ imuḍan, amek, d ayen igerrzen. Ad nuɣal ar ugad yesɛan leɛdar, yeɛni d imuḍan, neɣ d tameṭṭut yellan s tadist, neɣ tameṭṭut yessuṭuḍen, neɣ d amuḍin, neɣ ugad-agi merra, si nekkes aɣbel i wulawen-nwen, Sidi Ṛebbi ur ken-yettḥasab ara, yeɛni akken i ken-ikkes tazmert, yessexfef fell-awen. Sidi Ṛebbi yenna-d: "يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا." Sidi Ṛebbi yebɣa liser, "يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر." Ugad-agi ad s-nini, ad teččem, tesɛam leɛder, wa tṣeddqem fell-as melmi tebɣam, tura mi ara yebdu Remḍan, neɣ i tlemmast n Remḍan, neɣ i taggara n Remḍan, ad tṣeddqem fell-as, mkul ass ad tṣeddqem f yiwen igellil, neɣ ad tefkem idrimen, 3000 lminimum, win yessawḍen alma d 10000 d ayen igerrzen i yiwen wass, d ayen igerrzen, wa ad as-nini am akken sɛan wigad yuẓamen lajer, i tesɛam lajer ula d kenwi. Akka, xaṭer Sidi Ṛebbi yessexfef fell-awen, yessexfef akk f imuḍan merra, ur ttarrat ara ulawen-nwen, yeɛni, di ṭṭerf. Ma d ayen, yeɛni, am akka d-tenna weltma-tneɣ Farida, ayen i d-snulfan yemdanen qerriḥ di Remḍan, d ttebdir-agi akk d ayen teẓram akk. Allahu akbar, lɣaci aṭas n medden tetten s wallen-nsen, qeṭṭun-d ayen ur tetten, ttḍeggiren-t, iruḥ d ttebdir, u Sidi Ṛebbi iḥeṛṛem ttebdir, yenna-d: "ولا تبذر تبذيرا." Nneɛma ur yelha ara bnadem ad tt-iḍegger, ama di Remḍan, ama deg wussan wiyaḍ. Wagi d ayen n diri i d-snulfan yimdanen di yir ṭṭbiɛa, awah Ṛebbi ad tt-nekkes merra. Tella yir ṭṭbiɛa nniḍen, wigad ittcummun akked ddexxan ukada, akken ara yedden ccix n lemɣarba, tafeḍ mačči s waman, mačči s uyefki, mačči s yiɣi, mačči s ttmer, s ddexxan. Allahu akbar, wa tt-ixeddem s ccemma, yeɛni ddexxan, lefṭur s ddexxan, ṣṣḥur s ccemma, d ayen qerriḥen s waṭas. D yir ṭṭbiɛat, awah Ṛebbi, ugad ad as-iniɣ, ɛerḍet, ɛerḍet bac ad tekksem akk yir ṭṭbiɛat-agi, ncallah, deg waggur Remḍan. Reffu, zzɛaf, amceččew, yakk lxilafat di leswaq, deg iberdan, ladɣa d ayen yettcuddun ɣer Remḍan, yeɛni ɣer uẓummu. Win yuẓamen yerfa. Yerfa, akin leflani, ya Farida, smaḥet-as, atan yuẓam, atan iɣleb-it Remḍan, atan Remḍan bari, xaṭi, d nekkni ilaq ad nbeddel ssira-nneɣ, ad ngerrez tudert-nneɣ, bac ad tecbeḥ tudert-nneɣ, wa tesɛu sser d liser, wa nesɛeddi Remḍan di lxir, di lehna, di talwit. Ncallah, akka akken i d-tenniḍ, aggur n Remḍan s lqima-s, ula d Ṛebbi di Leqran, deg wawal-is, yeɛni, anda ula d Remḍan s tɛecṛet tamezwarut, tis snat, tis tlata, yal yiwet, yeɛni, yefka-d Ṛebbi ṛṛeḥma i yemdanen, lɛitq min nnar, yal taɛecṛet acu yellan deg-s. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tamnayt n lxir, ṣaḥ. Ak-iɛuzz Ṛebbi. Taɛecṛet tamezwarut d ṛṛeḥma, talemmast lmeɣfira, taneggarut lɛitq min nnar. Yeɛni, di Remḍan-agi ilaq, yeɛni, bnadem ad ifaṛes tagnit wakken ad iṣeḥḥi iman-is. Win yelhan daɣen diɣ ad ikemmel deg ubrid-agi mbeɛd Remḍan. Yeɛni, ahat d ayen i d-icudden, ahat Remḍan ad d-yas i wakken ad iṛebbi axir Ṛebbi. Yeɛni, kra bnadem ad yeɣfel, neɣ Remḍan-agi, ncallah, bnadem ad t-ifaṛes akken ilaq. Ncallah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Farida, barakallah. Akka, si tura nezmer, neɣ, ad neṭṭef isawalen-nwen, ilmend, yeɛni, ad tettekkim yid-neɣ deg usentel n wass-agi, ma yella daɣen tesɛam d isteqsiyen i d-icudden ɣer Remḍan, ɣer 021 69 11 70, 021 69 12 20, 023 50 02 12. Akken ad d-nniɣ merḥba s yisawalen-nwen, ncallah ad neqqim akka ɣer lwaḥid alamma d 4. Ad nesmekti kan, Docteur Bouizri, d akken ahat d ass aneggaru ad d-nemlil akka deg wass n lḥedd si 3 alamma d 4, ma ulac di Remḍan, ncallah, ma yekteb Rebbi ad d-nettemlilit deg wass n ssebt si 3 alamma d 4. Naɛam. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yelha bac, yeɛni, atmaten ad nesmekti. Ncallah, ṣafi, si d asawen di Remḍan, yeɛni, si 3 alamma d 4 mkul ssebt. Ncallah, ad neṭṭef tasiwelt amezwaru, Docteur Bouizri. Allô? Allô, mselxir a Farida. Lɛeslama. Allah yesselmek, ṣaḥit, s-iniɣ mselxir i ccix Bouizri. Allah yesselmek, ɛeslama, mreḥba. I tazwara, ad ig Rebbi d Remḍan akk ad nesɛeddi deg lehna d lxir. Ncallah, ajmaɛin. Tin akk ara ifetḥen akk tiwwura n lxir i lmumnin. Amin. D-ihdu Rebbi lxelq-is. Amin. Ncallah. Kra n win i d-isellen. Ncallah. Thedreḍ-d ɣef waggur n Remḍan. Anɛam. Aggur n Remḍan d aggur n ṛṛeḥma. D aggur i d-ittawin lxir yid-s. Anɛam. Nettmenni ad ig Rebbi ḥninen d wulawen. Ad ṣfun wulawen i lɛibad ur nesɛi ara. Naɛam. U ad k-iniɣ a ccix, nekkini d tin i k-d-isawlen deg At Jennad. Eh, lɛeslama, Allah yesselmek. Allah yesselmek, axaṭer ur yi-d-terriḍ ara deg wass-nni, ilaq, axaṭer ḥareɣ ad yi-d-terreḍ. Ɛiwed-d kan asteqsi-im, xaṭer icebbi Rebbi nerra-d, neɣ xaṭi, ɛiwed-d kan. Nekkini sawleɣ ɣer Lqur'an Lkarim, sawleɣ-ak-in, nniɣ-ak-id, ilaq ad yi-d-terreḍ ɣef Jennad. Smekti-t-id kan, smekti-d kan acu d tamsalt, d acu d asteqsi-inem, neɣ axaṭer ur k-id-fkiɣ ara asteqsi, tenniḍ-iyi-d mi d-ula. Mala, semmeḥ-iyi, yeɛni, tilifun ǧǧet-it ar gma-tneɣ Faḍel, xaṭer nesɛa ugur d ameqqran, lḥemdullah, ssawaḍeɣ alamma 500, 550 imi ssawaleɣ di ssmana i yimdanen. Mi tikwal ttafeɣ les numéros ɣelḍen, ad xedmeɣ deux, trois fois, yeɛni les tentatives, ma ulac, Allah ɣaleb. Ǧǧet-it i gma-tneɣ Faḍel, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, a weltma. Yella usiwel nniḍen. Alo? Alo, axir a Farida, azul fell-am, d aseɛdi wi d-yuɣalen. Tanemmirt, a Samia. Ɛeslama-m. Ɛeslama, ɛeslama i ccix, ɛeslama s merra imsefliden anda ma bɣun ilin. Ɛeslama i urgaz lɛali, akken i neqqar di teqbaylit, atan argaz lɛali yuɣal-d ɣur-neɣ, am akken i t-id-yal akken d-ilul. Nessaram ahat ad ncabi. Ncallah. Imi awal ɣef Remḍan, ɣef urgaz lɛali, akken i s-nnan imeddaḥen n wawal di teqbaylit-nneɣ. Yeɛni nessaram kan ad d-nwelleh kra n tmuɣliwin, yeɛni tirkcudin ɣer lwelha, anda yuɣal Remḍan, yefka-yi-d Rebbi i ṭṭaɛa, amek ara nqerreb ɣur-s, amek ara nefhem lmeɛna n ddeqs n temsal si tudert-nneɣ, xas ur aɣ-ḥuzant ara, walakin ad tent-nẓer amek i ttidiren wiyaḍ. D acu ass-agi neqqel nefhem Remḍan i wayen nniḍen, yeɛni sḥassfeɣ, ama akk, yeɛni ama ɣer yigduden, ama di tilivizyu, ama di ṛṛadyu, ama di journaux, ad heddren ɣef lmakla, ad heddren ɣef tsuta, yeɛni d aɛebbuḍ Remḍan i lmakla, i wudmawen n lmakla, tkuzint ara d-isnulfuyen i wudem n Remḍan. Yeɛni d ayen yesḥassef umdan aṭas, aṭas, aṭas. Yeɛni ama s wudem n tnefsit, ama s wudem n tmetti, ama s wudem n tcerɛit, anda i iɣab akk lmizan i ilaqen, yuɣal wudem iṣeḥḥan i Remḍan, deg wanda i ilaq ad d-nbegger tamuɣli, ad d-nwelleh, ad d-nerr lwelha i wid iɣeflen, neɣ i wid iṭṭsen, neɣ i wid iɛemden. Remḍan d ṭṭaɛa, Remḍan d tamussni, Remḍan d yiwen waxṣur neɣ d institut i s ara nefhem ddeqs n temsal n tudert n wass-a neɣ n tudert n uzekka. Yeɛni anda yuɣal yilem, ama ar wid i d-ittwellihen, ama ar lecyax, ama ar wayen yellan, yeɛni d ayen yesḥassef umdan, anda ara nfaṛes tagnit s wudem, nuɣal i wayen nniḍen. Wa d-nuɣal ɣer wellahim ttjara, ad asen-yehdu Rebbi uqbel ad ken-ifat lḥal. Win yebɣan lbaraka tura, win yebɣan rrbeḥ tura. Rrbeḥ akken, yeɛni ur ɛni ara axxam i d-isawleɣ. Awal n wis tlata, ugaɣ lwelha, akken iḥseb wul acḥal yettazal, iḥesben dqiqa di tudert-nneɣ. Awufan Remḍan-agi, ad t-neḥseb akteṛ, imi ahat yiwen ad yejji fell-as wayeḍ ala. D tidet, ṣṣeḥ, d awal. Neǧǧa-wen sser d liser, ṣaḥit, timlilit di lehna d lxir. Tanemmirt, Samia. Ruḥ di lehna, ad nernu yella usiwel. Alo? Alo? Salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam, ɛeslama. Docteur Bouizri, Farida, l'animatrice, salam ɛlikum. Ɛlikum salam, ɛeslama. Bien, Allah yesselmek. Ad yani bɣiɣ ad steqsiɣ Docteur Bouizri ɣef lqaḍiya n Remḍan kan akka. La k-d-yettmeḥsis. Merḥba. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef les gouttes-nni i xeddmen i wallen, la tension di Remḍan. Ma si d-yefka kagi ṭṭbib i bunadem akkagi deux fois, trois fois par jour, est-ce que tessefḍar akkagi pendant la journée neɣ xaṭi? Anɛam. U bɣiɣ ad ẓreɣ daɣen i deuxième volet de ma question, c'est-à-dire wigad-agi ttwaliɣ, par exemple, ma ad yaweḍ ki ccher Remḍan, twaliḍ ad ssiriden akk ixxamen, bɣiɣ ad ẓreɣ yeɛni di ccreɛ ma yella wannect-a. C'est-à-dire ad ssiriden akk ixxamen, kini deg twaliḍ lkecc-agi, ma yella kini ur cucfeɣ ara, azekka ur iṣeḥḥa ara Remḍan-iw, ma ṭṭnac-agi ad icucef, kini bac ad iliɣ wejdeɣ i Remḍan. Est-ce que ma di ddin wannect-a? Tanemmirt, ad teḍ. Troisième question, ma tɛemdem-iyi, yeɛni. Bɣiɣ, yeɛni, ad ɣ-d-issefhem Docteur Bouizri ɣef temsalt-agi n lmektub. C'est-à-dire lmektub-agi tura kul yiwen akken la t-ifehhem. Aḍar, par exemple, akini لا تعثوا بأيديكم إلى التهلكة. Ad yesrusuy takeṛṛust di 120, di dépassement dangereux, ad ixeddem les négligences, ur yettkontruli la voiture, ur yettkontruli, mi yexdem tawaɣit, ad ikin akka i tura. Ggal deg uxxam, lgaz, neɣ ayen, neɣ ad iwali lḥaǧa terreẓ, d asellum, par exemple, yerreẓ. Ay yali fell-as, mi d-iɣli yerreẓ, netta s yiman-is, ad iɣal ikini, akka i d-ijerreb Rebbi ad teḍru. Yella dɣa wannect-agi d ṣṣeḥ. Ad tesleḍ i tririt? Ṣaḥit a gma. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yerḥem waldikum. Cukran. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Alo? Alo, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam. Sslama a weltma Farida. Yeslam Rebbi, sslama. Sslama, mreḥba. Nekkini Ḥayat si Tizi Wezzu. Ḥayat, mreḥba Ḥayat. Ssawleɣ-d ssebt-nni iɛeddan, bon, hedreɣ-as-d ɣef yiwet lmuckila n Docteur Bouizri. Umbeɛd tennam-iyi-d eǧǧ numéro ɣer usawaḍ, umbeɛd ça a été coupé u ṭṭif numéro-inu le technicien. Tura tebɣiḍ ad m-d-neǧǧ tilifun neɣ tebɣiḍ ad d-tefkeḍ akka? C'est toujours ɣef temsalt-nni l'héritage, nniɣ-as, atmaten-nneɣ ḥermen-aɣ. Nous sommes sept frères et sœurs. Allah ibarek. Atmaten-nneɣ tlata, nekkni d rebɛa, atmaten-nneɣ wwin presque kullec, nekkni nnan-aɣ-d ur tettalasem ara, nniɣ-ak fkan-aɣ-d une petite partie, nnan-d tagi d ssadaqa, ccɣel, comme si baba de son vivant iḥerrem-aɣ, alors que baba, ayen akken mi necfa, yella d argaz n ddin, yettẓalla, yettseddiq, iḥuǧǧ-d, ixdem kullec. U yemma tecfa, asmi d-yewwi inigan, zdat n notaire, yexdem yefreq, u tecfa, c'est-à-dire akkagi oralement, akka verbalement, tezmer ad t-id-tini. A weltma, ilaq ad teǧǧeḍ tilifun, madam asmi d-teṭṭifeḍ. Ila si leɛnaya-k i technicien-nni yegzem ara, parce que la dernière fois yegzem, yegzem, umbeɛd ha-t-an tura, numéro. Ha-t-an ur tura d-yeṭṭef Fadel tilifun-inem. Yella usiwel nniḍen a Fadel? Alo? Alo? Ulac, ihedder-d ɣef weltma-tneɣ seg At Jennad, suter-d tilifun, ulac, Samia si Tizi Wezzu. Muɣliḍ ara. Qbel akka tezwar tin At Jennad, tefka-d ɛla kulli ḥal yiwen n wawal, maɛac ad xedmeɣ ti commentaire fell-as. D tidet a weltma, aggur Remḍan d aggur n lxir, d aggur n ṛṛeḥma. Wah Rebbi ad yili d aggur rreqqa n wulawen, ilaq ad rqiqen wulawen. Xaṭer ma yellaẓ bnadem, laẓ yettrebbi, laẓ yettrebbi, yettwellih imdanen s abrid n lxir. Tawant tessufuɣ leɛqel. Tawant, aṭas n yimdanen mi yerwa ad yejhel. Walakin lɛebd mi ara yellaẓ, ad s-d-yuɣal lmizan-is, ad iḥezzeb, ad ixemmem f igad msakit illuẓen aseggas, mačči kan yiwen n waggur, 11 n ccher lluẓen, imeɣban, igellilen, iwujilen. Netta ɣas ad yellaẓ ass kamel kan, walakin tameddit yesɛa lxir, yettraǧu-t. Ahat aṭas, yeɛni, n révision, aṭas n tuzzma ara yezzem bnadem iman-is deg waggur-agi n Remḍan bac ad idawi leɛyub-is. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma-tneɣ seg At Jennad. Tura, ncallah, tilifun-im teǧǧiḍ-t-id. Nekk nniɣ-d awal-agi a Farida, wa s-d-ɛiwdeɣ. Le minimum 550 n tilifunat i nxeddem i yimdanen, d nekkni i sen-issawalen. Yeɛni, ssawaleɣ, lḥemdulillah, seg wul yeṣfan, s leḥmala, ay atmaten, a tiyessetmatin. Walakin smeḥteɣ kan, ahat tikwal ad teǧǧem numéro, yeɛni, ixuṣ, Allah ɣaleb, neɣ tikwal ad nessiwel ur d-yettarra ara bab-is, daɣ ilaq ad d-yezzi fell-as wawal mbeɛd. Tikwal ahat imi s tilifun, ahat yiwen n numru ur tettaṭṭafeḍ ara iṣeḥḥa, neɣ ma yeɛni sɛiɣ akk yezmer ad d-yili problème dagi. Ad tafeḍ yiwen yefka-d numéro ixuṣ, ad tafeḍ yiwen akin matalan 06 24, matalan 24 ulac-itt akk, 24 mbeɛd 06, ṣafi, texleḍ akk cwiya temsalt, walakin maɛlic, lɛebd ad iɛiwed, alamma ad nemsawaḍ akk, ncallah, ad nemmeslay. Nekkni ma yeḥya-yaɣ Rebbi, aql-aɣ da. Aql-aɣ da, aql-aɣ da, ad d-yefk Rebbi tifrat i wuguren merra, ad ken-iḥrez Rebbi. Uqbel kan ad tkemmleḍ a Docteur Bouizri, yewweḍ-d usiwel. Alo? Alo, mselxir fell-awen. Lxir a weltma, lɛeslama. Lxir a Farida, mselxir a ccix. Anta ma ulac uɣilif? Nadia si Tizi Wezzu. Lɛeslama, Nadia. Farida, sɛiɣ yiwen usteqsi ɣef temɣart-iw. Am d-ismeḥsis, oui. Ṣaḥḥit a Farida. Donc, tamɣart-iw ikcem-itt sskeṛ, elle est diabétique. Donc, niqal tesɛa le glucophage. Tura nefka-yas-d l'insuline, tekkat rebɛa tsegnatin par jour. Donc, tekkat à 8 heures du matin, tekkat ɣef 12, tekkat à 8 heures du soir, tekkat ɣef 10 n yiḍ. Donc, nettat tebɣa ad tuẓum, Tura mada bik a ccix ad tessefhmeḍ en direct, bac Hanane ad tesmeḥsis. Inchallah. Akken, inchallah, ad teqneɛ belli ilaq ara tuẓum. Voilà. Ṣaḥḥit a Farida. Tanemmirt a Nadia. Ṣaḥḥit. Ad awen-Rebbi ccfa, ad awen-Rebbi ccfa i imuḍan merra. Ad kemmleɣ ihi, qrib ad uɣaleɣ ɣer Samia waqila. Samia s Tizi Uzzu, tefka-d kra n tmuɣliwin igerrzen s waṭas. Aggur Remḍan d aggur n ṭṭaɛa. D lmadrasa, stage pratique, yeɛni bnadem ara yexdem stage, yerna Allahu Akbar, tura aseggas-a ɣezzifit wussan, mliḥ, yeɛni yeḥma lḥal. Ih, Allah ibarek, yeɛni lkuraj. Lkuraj d ayen igerrzen, ncallah ad d-yefk Rebbi win ur nezmir ara yeṭṭef-it lḥal, d ayen ur nezmir ara. 16 n sswayeɛ. 16 n sswayeɛ n Remḍan, i ssxana, i yiṭij, i lɛibad ixeddmen, daɣ, ad nelmed ṣṣber, yeɛni. Yeɛni, ad nelmed ṣṣber. Lḥaqiqa, Remḍan d lakul, d lmadrasa, aṭas ara nelmed, aṭas ara neḥfeḍ si lmadrasa-agi n Remḍan. Igwad weltma-tneɣ ɣef wayen tesḥassef, yeɛni, d tidet, aql-aɣ akk yid-m deg wayen nesḥassef. Remḍan mačči n lqut. Lqut, lejdud-nneɣ zik, d iniɣman, cwiṭ n yiɣi, tazzart-nni, Allah ibarek, aɣrum aquran, aɣrum n temtunt, sɛeddan Remḍan ssen di sser, di liser, di tezmert. Wass-agi akk imusnawen merra nnan-d Remḍan d tazmert. Walḥadit n ṣumu taṣiḥu, ḥadit axrajahu l-Imam Ṭabarani. Walakin ma yella bnadem ass kamel yuẓam, tameddit mbeɛd ad irraṭrapi kullec, akken ara yedden ccix d lmakla arma d ṣṣḥur. U di llan wigad itetten akter n wayen tetten di lefḍar deg wussan wiyaḍ. Ṣafi, anda tella ṣṣeḥḥa? Ad issufri lmeɛda-nni-ines, ad tt-ihudd, d ahuddu. D ahuddu. Yerna akken i d-tenniḍ, xas lixṣaṣ, tella leqnaɛa, tella lbaraka, yeɛni. Ah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. D tigad i yesɛan sser, d tigad i yesɛan sser. Xaṭer ɣas lixṣaṣ, walakin tella lbaraka, tella ṛṛeḥma, yella le charme n Remḍan, lxir, rrbeḥ. Tura ass-agi ma yella tafeḍ yiwen itett s wallen-is, ass kamel iddewwir i tḥuna, ayen twala tiṭ-is, yuɣ-it-id, yeččur d aḍellaɛ, mbeɛd tameddit, deg yiḍ ad tafeḍ ayen yečča, yečča-t, lbaqi degger-it i lexṣara. Neɣ ahat ad yeɛreḍ kan lqut, dayen yerwa. Dayen, dayen. Ṣafi, d tidet, ad tuɣal daɣ tiɣri i weltma-tneɣ Samia, i tuǧǧar. Ad s-yini d acu ad d-yehdu Rebbi lɛibad-is. Nekk aseggas-a, décidé ur heddreɣ ara ɣef wigad yesseɣlayen, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Ad hedreɣ ɣef wigad yesserxasen. Ula n wigad, yeɛni, ad sen-ibarek Rebbi, ad d-yawi sselɛa, ima ad yawi la marge tamecṭuḥt n rrbeḥ, tamecṭuḥt mliḥ, u ssenqasen même lfayda i ttawin lechur wiyaḍ, ad ssenqasen di Remḍan s waṭas. Yeɛni, wigad-agi ad sen-ibarek Rebbi, ad sen-ifk Rebbi lbaraka di tezmert-nsen, di lerẓaq-nsen, di ttjara-nsen. Ma d wiyaḍ, aseggas-a décidé ur ttmeslayeɣ ara fell-asen, ad ten-id-yehdu Rebbi. Xaṭer tikwal, hḍer, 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 mbeɛd win akken i décidin ad ifaṛes tagnit n Remḍan bac ad iprofiti di rrba, deg wayen icemten, ad ihudd, neɣ ad iprofiti ṭṭmeɛ n lɣaci, mi bɣan ad ttaɣen s waṭas, dɣa mbeɛd ad s-rnun di sselɛa u kada, ad nehḍer f igad, yeɛni, ireḥmen, d aggur n ṛṛeḥma, ugad ifkan ṛṛeḥma i yimdanen, ugad i as-nefk Rebbi lbaraka deg wayen sɛan, deg wayen sɛan. Yeɛni, zwart-d deg wawal-ik, Docteur Bouizid, tenniḍ-d win yelluẓen, yeɛni, ad iṛebbi wayeḍ, yeɛni, ad yerqiq wul-is, yeɛni, ugur-agi i d-tenniḍ, yal tikkelt nettmeslay-d fell-as, i commerçants, leɣla di leswam, akka di lemsawem, bad yaweḍ akka Remḍan, neɣ d leɛyudat, neɣ anda i d-tella lmunasaba akka ad iɣlayen. Yeɛni, ma ur d-yerqiq ara wul n bnadem ad d-yini, netta ad iḥaz wid yesɛan idrimen, ihudd wid-nni ur nesɛi ara, yeɛni, ma ur d-yerqiq ara wul-is, acu thedreḍ, acu ɛlayen wussan-ik. Ihi, ad nuɣal ad tkemmleḍ. Akken nettkemmil yid-wen, d anwa ad nɛeddi ɣer gma-tneɣ i d-yefkan tlata isteqsiyen. Anɛam. Tamsalt, yeɛni, n imuḍan, ad sen-d-iniɣ yiwen n wawal, tella yiwet lqaɛida di lfiqh. Ad tt-id-iniɣ s taɛrabt, mbeɛd ad tt-id-terjmeɣ s teqbaylit. إذا سلب الله ما وهب أسقط ما أوجب. Ad s-d-ɛiwdeɣ. إذا سلب الله ما وهب أسقط ما أوجب. Tazmert d Rebbi i tt-id-yefkan. Ma yekkes-itt i umdan, yessexfef fell-as deg wayen i yefreḍ fell-as. Rebbi yenna-d di Leqran: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Rebbi yebɣa ad issefses fell-awen, ad issixfef fell-awen. Ṣafi, Rebbi ur ɣ-ikellef ara akter n tezmert-nneɣ. Ad d-iniɣ, ay imuḍan, a wigad ihelken, imma d ṭṭbib ara s-yinin ur ttuẓum ara, ilaq ad yeḥbes ur ittuẓum ara, xaṭer ṭṭbib-is, d netta i yeẓran lmeṣlaḥa-ines anda tella, tazmert-is ma tezmer neɣ ur tezmir ara, yernu ur tettut ara ay atmaten, ussan tura ɣezzifit. Lukan di ccetwa ahat llan kra n lehlakat, bnadem ɣas yuḍen akken yezmer ad isɛeddi, wezzil wass, walakin tura ɣezzif wass. Llan wigad ttawin a Farida les urgences. Ad yuẓum akken iẓẓay fell-i, amek ara uẓumeɣ, amek akka, amek ara ččeɣ Remḍan, amek, ambeɛd ad iger iman-is di ṭṭiq, Sidi Ṛebbi ur t-ikellef ara, ad d-yaf iman-is di les urgences, yesɛa ddnub. Netta yebɣa lajer, iruḥ-as lajer. Yewwi-d lmeɛṣiya, yewwi-d ddnub i yiman-is. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ad as-iniɣ a wigad-agi yesɛan leɛder. Wigad, yeɛni, les diabétiques, matalan, akka d-tenna weltma-tneɣ Nadia si Tizi Wezzu ɣef temɣart-is. Tewweḍ ɣer l'insuline, ya ɛajaba. Tewweḍ ɣer l'insuline. Rebɛa tikkal deg wass, tlata, yiwet di 10 n yiḍ ukada, bezzaf dayen kan. Am d-yefka Rebbi tazmert, tura qam akka d-ǧawabeɣ tura même ɣef les diabétiques, les diabétiques, d'une manière, mbeɛd ad awḍeɣ ar temɣart n weltma-tneɣ Nadia. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣ awal nniḍen, tura ɣef les gouttes-agi, ma yella yenna-yak ṭṭbib, lehlak-ik yezmer, tzemreḍ ad tuẓumeḍ. Les gouttes-agi kan ad tent-txedmeḍ, ilaq ad tent-txedmeḍ di la journée. Xdem-itent wala ḥaraǧ ɛlik, lḥaraǧ merfuɛ, xaṭer mačči d lqut. Walakin ma yella yenna-yak tzemreḍ ad txedmeḍ deg yiḍ, di ṣṣḥur, dinna, xir ad tent-txedmeḍ di lweqt-nni bac ad tivitiḍ, yeɛni, la journée. Asteqsi wayeḍ, yenna-yak wigad, yeɛni, zizdigen ixxamen ukk. Tagi a gma d lɛada. D lɛada, mačči d lɛibada. Yeɛni, d lɛada i d-nufa di lejdud, mi d-yusa waggur Remḍan, ad zizdigen ixxamen, d ayen yelhan, c'est-à-dire mačči obligé. Ma nniɣ-d awal-agi mačči ḍaruri, mačči obligé, mačči d lferḍ. Walakin d ayen i yelhan, c'est-à-dire xaṭer qqaren-ak Remḍan d inebgi, netta inebgi mi ara d-yas, as-heggin. Ẓer kan ma k-d-yas a gma, semmeḥ-iyi, ad d-taseḍ kečč ɣur-k d inebgi, neɣ la 5 ɣur-k d inebgi, ad tseggmeḍ walu kan cwiṭ, ad d-theggiḍ tasumta, ad d-theggiḍ takersit, ad d-theggiḍ ẓriɣ ara amek, daɣen kan i k-ikbed, ad d-theggiḍ. D aṣerḥeb, d aṣerḥeb, mačči d lwajeb, daɣen ṣerḥeb s wayen umi nezmer. Mačči lmeɛna-is mi d-yusa inebgi dɣa ad tegreḍ iman-ik di ṭṭiq, xaṭi. Sidi Ṛebbi, wa ma jaɛala ɛalaykum fi ddini min ḥaraǧ. Win yebɣan ad yuɣal, surat Lḥeǧ, laya 78. Ad tt-yaf laya-agi d-nniɣ tura. Sidi Ṛebbi ur ɣ-ikellef ara, ur d-yenni ara gret iman-nwen di ṭṭiq. Walakin ma yella imdanen zazdigen ixxamen-nsen, neɣ ad taf tameṭṭut ahat tbeddel akka lmayda-nni-ines ukada, yeɛni s wayen icebḥen akka, mačči d ayen ixuṣṣen, d ayen yelhan, d acu d tebdir kan, ur nelhi wara. Ad nkemmel mbeɛd. Ad nkemmel mbeɛd ma d-neṭṭef tasiwel. Alo? Azul fell-awen. Azul, ɛeslama. Lxir. Lxir a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anta ma ulac uɣilif? Nekkini si Micli, Dehbiya. Dehbiya si Micli, ɛeslama. D'accord. Efk-as-d asteqsi-inem. Seqsiɣ kan wala ixdem lxir i wayeḍ ur s-yerri ara. D acu s-ixdem? Win yetɛeddan ɣef wabɛaḍ ur s-yerra ara. Wala ixedmen lxir, lxir. Aywa. D lxir. Ur d-yerra ara lxir. Win mi txedmeḍ lxir ur d-yerra ara lxir. Akka. Tanemmirt. Ṣaḥḥit. Ulac uɣilif, ruḥ di lehna. Tkemmleḍ deg usteqsi-ines, Docteur Bouziri? Mazal asteqsi wayeḍ, gma-tneɣ, yenna-d f lɣusl akin, ak bac ad iṣeḥḥu Remḍan-iw ukada. Xaṭi, atmaten, a tiyessetmatin. Ma yella bnadem yella s lǧanaba, melmi yufa l'occasion ad izizdeg iman-is. Mebla ccek, ma yezmer deg yiḍ, Allah ibarek, ma yezmer ṣṣbeḥ, Allah ibarek, ma yezmer f 10 uzal, 10 n ṣṣbeḥ, f 11, f 12, f 1, f ṭṭhur, imi yeṭṭef-it lḥal ass kamel, ur yezmir ara, Remḍan-is iṣeḥḥa. Remḍan iṣeḥḥa. Yelha bnadem ad izizdeg iman-is, mebla ccek, walakin ma yella tenefk-as tegnit, yeɛni s sshala, mačči s lḥaraǧ, ad tafeḍ balak yiwen bac ad isafer, neɣ yesɛa leɛder, neɣ ulac deg-s ugur, Remḍan-is iṣeḥḥa. Ula ma yella ur idewwec ara neɣ ur izazdeg ara iman-is. Akka, steqsi wayeḍ, gma-tneɣ, nek ɣef lmektub. Ur ẓriɣ ara ma yella usteqsi wayeḍ neɣ ma nezwir deg-s. Mazal, nkemmel-d lmektub. Lmektub. Tura, a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tenniḍ ɣef yiwen n wawal, ad tafeḍ yiwen ad ileḥḥu 140 neɣ 150 s ṭumubil, yettazzal s tazzla-nni tameqqrant, mbeɛd ma acu yeḍran, ad k-yini d lmektub, xaṭi. Sidi Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: "Wala tulqu bi aydikum ila ttahluka." Sidi Ṛebbi yenna-ak, xedmet lasbab, terjum Ṛebbi. Xaṭer qqaren-ak i teqbaylit, amdan ittḥebbir, Ṛebbi yeddebbiṛ. Amdan ittḥebbir, Ṛebbi yeddebbiṛ. Mi ma tafeḍ yiwen ur yettḥebbir ara, lgaz-nni yeǧǧa-t, Ẓriɣ ara amek akk, yeɛni, neɣ akka ad d-tiniḍ ssellum. Ssellum, iban yerreẓ, netta ad yali ɣef ssellum, ad yali di lbaṭima neɣ anda ara yali, neɣ ɣef tzemmurt ad yelqeḍ azemmur. Yeɛni, netta idegger iman-is ar twaɣit, idegger iman-is ar lexṣara. Ad iɛemmed ɣef lmaḍerra-ines, ad k-yini d lmektub. Ṣafi, ur yesɛi lḥeqq ad itteffer umdan deffir lmektub. Inama lmektub, ad d-fkeɣ lemtel am ufellaḥ i d-ikkren ṣṣbeḥ tafejrit, issufeɣ tayuga, irfed zzerriɛa, yezreɛ, yekrez, yerja Rebbi. Ambeɛd Rebbi subḥanahu, inek d mreḥba s tikci n Rebbi. Izmer ad d-yefk lxir Sidi Rebbi, ad d-yefk nneɛma, izmer ur d-yettak ara. U dagi afellaḥ ixdem ccɣel-is, tazmert-is, isebbeb, ni neqqar isebbeb, yezreɛ, ikrez. Wagi d ccɣel-is. Ur d-nufi ara afellaḥ i d-issemɣin nneɛma. Nneɛma i tt-id-ittikken d Rebbi. Ma yefka-d Rebbi, mreḥba. Ayen izreɛ bnadem ad t-iɣellet. Ma yella ur d-yefki ara, lajer yella, aɣellet yella, yella. Yefka-yas Rebbi lajer, yerna qqaren i teqbaylit, lukan tent-isseḥsab ufellaḥ, ur tent-ikerrez ara, neɣ ur tent-izerreɛ ara. Ayen xaṭer nniya ufellaḥ, ixeddem, ittɛettib, yettraǧu Rebbi. Ṣafi, tura bnadem ilaq ad isebbeb deg wayen ilhan, mbeɛd ad yerǧu Rebbi. Ugad-agi yeɣran, ṭṭafeḍ aseggas kamel, iqqar, yettɛawaz, iqqar, ixdem tazmert-is, mbeɛd mreḥba s tikci n Rebbi. Ma yerbeḥ, Allah ibarek, ma yexṣer, lajer toujours yesɛa-t. Yakk lecɣal n ddunit merra, bnadem ilaq ad iṭṭef leḥder-is, u ad yerǧu. U lmektub, d ayen ur nettwali ara s wallen-nneɣ. Yenna-d kan Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim: "قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا." A gma, llan yemdanen ṭṭfen akk leḥder-nsen akken iwata, akken i yelzem, akken i teḍra-d lmuṣiba. Ad tafeḍ yiwen ileḥḥu deg ubrid, normal, irrispekti le code de la route, ur iɣeṣṣeb ara, ur t-yeffiɣ ara leɛqel. Mbeɛd teɣli-d fell-as laksida. Winna ad d-yini d lmektub, dayen. Daɣ netta la conscience-ines, ḍamir-is yertaḥ, xaṭer ur isebbeb ara. Imi ara tafeḍ yiwen akkin, akkin iruḥ yeswa-d, akramakum Allah, ayen iḥerrem Rebbi subḥanahu, ikcem ṭumubil, ixdem la vitesse, igrareb, neɣ inɣa wiyaḍ, mbeɛd i k-qqaren kini d lmektub, xaṭi, ur ilaq ara bnadem ad iɣelleḍ, u ad itteffer deffir ubernus n lmektub. D Rebbi i yuran. Naɛam. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alo? Alo, mselxir fell-awen. Ɛeslama. Mselxir. Ça va, ur ken-yuɣ wara akk dinna? Lḥemdulillah. Lḥemdulillah, swal fell-awen. Bɣiɣ ad ɛedduɣ ɣer Docteur Bouzid, ma ulac aɣilif. Merḥba, lɛeslama. Ulac aɣilif, ini-aɣ-d kan anta ma ulac aɣilif. Bon, nekki Nabila, Nabila si Micli. Nabila si Micli, lɛeslama. Allah yesselmek. Ṣafi. Anɛam, bɣiɣ ad ɛeddiɣ ɣer Docteur Bouzid. La m-d-ismeḥsis, Nabila. Merḥba, weltma, merḥba. Bon, mselxir, ccix. Mselxir, lɛeslama. Ṣafi, ur k-yuɣ wara. Ad kem-ihenni Rebbi, swal fell-am. Alo. Anɛam a weltma Nabila. Anɛam a Nabila. Nniɣ-ak-d, bon, Nabila? D asteqsi tesɛiḍ ad s-t-id-tefkeḍ? Bon, bɣiɣ ad steqsiɣ, bon, nekkni, maɛlic, ad tefkeḍ numéro n Docteur Bouzid, maɛlic? Maɛlic. Ad kem-nerr, Qasem, ad teṭṭfeḍ weltma, tilifun. Ula d kemmi d aɣ-ǧǧed numéro-im i gma-tneɣ Qasem, ya m-fk numéro-nneɣ atan ar ɣur-s. Akka. Ad uɣaleḍ, tekfiḍ deg wawal, deg isteqsiyen, tura nuɣal ar Ḥayat. Ḥayat si Tizi Wezzu. Ḥayat, merḥba Ḥayat. Lḥaqiqa ass-nni, yeɛni, fkiɣ-d akka cwiya leǧwab, tura ncallah ad tili teǧǧiḍ-d tilifun-inem, walakin tura les données nesɛa-tent. Di sebɛa yid-wen, gar watmaten d tiyessetmatin. Allah ibarek. Baba-m, akka tenniḍ, d bab n ddin, d amẓallu, d lmumen, yettaggaden Rebbi. Anɛam, merḥba, yella wi yessiwel? Samḥ-iyi kan, ha, ad neṭṭef asiwel. Alo? Alo, ssalamu ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Ssalam. Mselxir a ccix, ɛeslama-k a gma. Ɛeslama-k. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Remḍan amerbuḥ. Ncallah, d Rebbi ad ɣ-d-ittasen kullec ddurt bxir. Ncallah. Wa kan steqsiɣ a ccix, anɛam, est-ce que ccher-agi d ccher n ṛṛeḥma neɣ d ccher n leɣlawi? D ayen kan i bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Tanemmirt. Ṣaḥ, tanemmirt a gma-tneɣ. Ruḥ di lehna. Ṣaḥit. Ad tkemmleḍ, ihi, cukteɣ, Ḥayat tenna-d sebɛa tullas, tlata warrac. Sebɛa di gar, Ṣafi, tlata warrac, tlata kemmel kan deg wawal-ik, ha? Tenna-k baba-tneɣ d lɛebd lmumen, d lɛebd yettaggaden Rebbi, d abrid n ṭṭaɛa i yetbeɛ, d lmuḥal ad yefk afus di yessi-s. Tura, aɣbel-agi a Ḥayat, qqaren i teqbaylit aggad win ur nettaggad Rebbi. Tagi d tamezwarut. Xaṭer lɛebd yettaggaden Rebbi, yeɣleḍ, yecceḍ, ad itub. Ma yusa-d yiwen inḍer-as, neɣ yesduqqes-it, yessefhem-it, iwelleh-it, ad d-yini astaɣfir Llah. Walakin anda yella uxeṣṣar, ma tafeḍ amdan ur ittaggad Ṛebbi. Tura atmaten-nwen, atmaten-nkent, i ken-yennan, nekk ad kent-nefk akka yiwen umurṣu d ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa. Mais mačči d ṣṣadaqa. Awal-agi diri-t. Awal-agi ur yecbiḥ ara, yecmet. Am kemti, am nitni. D les héritiers, d lwarata, iweṣṣa-d Ṛebbi bac ad twertem merra. U d Ṛebbi i ixedmen lefriḍa i txelqit merra. يوصيكم الله في أولادكم إلى آخره. Ṛebbi yettweṣṣi-ken f dderya-nwen. D argaz, d tameṭṭut, d tayemmat, wigad akk ad werten, d Ṛebbi i sen-ifkan lḥeqq. Walakin uma iɣab-as ccṛeɛ, ruḥen-as les repères, tacerɛit ulac, lqanun ulac, taqbaylit ulac, tajaddit ulac. Alors là, ṣafi, ixeddem ta ṛṛay-is. Ixeddem ṛṛay-is, wama lukan illa cwiya lmizan. Ur d-iqqar ara d ṣṣadaqa, parce que mačči d ayen i yekseb netta, d lḥeqq-nkent. Ad d-iniɣ wa d-ɛawdeɣ. At Jennad, ad d-iniɣ ad d-ɛawdeɣ. Di leqwanen n tɛerfit nemmeslay-d fell-asen tikkelt-nni iɛeddan. Nenna-d leqwanen-nneɣ, ama deg At Jennad, ama At Mengellat, ama di anda yebɣu yili. Allah ibarek, sɛan, llan taɛerfit, taɛerfit yesɛan aẓar ar tcerɛit, anda tawellit ur tettweḥqar. Ṣafi, tura acu am d-iniɣ a weltma Ḥayat? Llan sin iberdan. Abrid amezwaru d abrid n talwit. Awah a Ṛebbi, atmaten-nkent ad qqimen ar talwit, ad tebḍum ttrika à l'amiable. Kemti ad tawimt, nitni ad awin, yemma-twen ad tawi. Ɛla ḥsab akken d-yenna Ṛebbi d Nnbi ṣella Llahu ɛlihi wa sellama, à l'amiable, s lxir, ima gar-awen kan, neɣ ad d-tawim un expert foncier, ad ken-iɛiwen di beṭṭu, neɣ ad d-tawim imussnawen di beṭṭu, ad d-tawim le comité de village di beṭṭu, wigi yakk juzen, lhan di tcerɛit. Ma yella ffɣen abrid, ṭṭfen kan deg wawal-agi akk qqaren ṣṣadaqa, dagi iǧuz bac ad truḥem s axxam n ccṛeɛ, la justice, ad tṭebbqem la loi 94-11, s la loi, s lqanun, dinna ad tawimt lḥeqq-nkent s lqanun. Dagi daɣ, semḥ-iyi a Farid, llan kra n watmaten, amek i xeddmen, akini tiyessetmatin-nneɣ, ssawḍent-tt ɣer la justice u kada. I ṣafi, yeɛni, acu lmeḥna-agi? Lmeɛna-is yeɛni, ur tettawin la s rrḍa wala Ɛṭikem, acu lmeɛna-is, yeɛni? Tikkelt-nni iɛeddan yiwen akka i d-yenna, yenna-k, wellah ar yemma weltma ad tessaweḍ ɣer la justice. Nniɣ-as, kečč d aqbayli, nekk d aqbayli. Zerriɛa yiwet, nniɣ-as, yallah. Tefkiḍ-as lḥeqq-is s talwit. Ah, yenna-k, nekkni Leqbayel ur nwerret ara. Yenna-k, nettak ar, nniɣ-as, twalaḍ, nniɣ-as, dagi ad truḥ. Nekkni nesɛa tilawin i tent-iḥrez Ṛebbi, d tiyessetmatin neɣ d tiyemmatin, ad tent-iḥrez Ṛebbi. Lḥemdulillah, d agerruj i ɣ-d-yefka Ṛebbi yakk. Ttsetḥint, ttḥezzibent, qqarent, awi-d kan ad tɛedlem ay atmaten, ḥerzet a gma-s, nekkenti ad neǧǧ si lḥeqq-nneɣ. Mi bezzaf, bezzaf, mi rriḥa n lejdud, rriḥa imawlan ur sent-nettak ara, d leḥram. Tura ɣir d-nniɣ, atmaten-agi-nkent, ma yella ulac, ad truḥem s abrid n lqanun. Ɛla kulli ḥal, ma teǧǧiḍ ncallah tilifun, ad tt-id-teǧǧiḍ, ad am-d-ssiwleɣ ncallah, ad d-ifk Ṛebbi tifrat a weltma Ḥayat. Ncallah. Lɛerbi seg Biḥdal waqila. Alo? La, la, deg Iɣil Ɛli, deg Iɣil Ɛli. Lɛerbi. A si Lɛerbi, seg Iɣil Ɛli. Seg Iɣil Ɛli. Farida, seg Farida, a si Lɛerbi. Ruḥ kra n wussan. Ulac, truḥ kra n wussan, tettu si Lɛerbi. Tura ilaq ad tt-nezzem, neɣ ala, wacu akka a si Lɛerbi? La, la, seg Iɣil. Neɣ ma nezzem Farida, qrib tettu Farida, ad tt-nezzem, neɣ ala? Maɛlic, ɛeddi-t-iyi-tt. Anɛam? Nniɣ-ak Farida, tettu isem-ik, ma yella ad tt-nezzem, ad tt-nlum, neɣ ad s-nsemmeḥ ass-agi? Ah, non, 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 je pardonne, c'est pas... Xlaṣ, dayen, ssmaḥ, dayen, ssmaḥ. Ilha ssmaḥ. Ilha ssmaḥ. Yalla, kemmel a si Lɛerbi. À travers les intimes, ɣer-ni Dda Lɛerbi, Dda Iɣil Ɛli, Dda Iɣil Ɛli. Bon, ass-agi, a docteur, je voulais apporter ma pierre à ce que vous voulez ériger en quelque sorte l'éducation, parce que l'éducation, c'est la base de la société, c'est la base de tout. Ça, je l'ai toujours dit à docteur, il n'y a pas de, voilà, il n'y a pas de culte sans culture. J'ai toujours dit, il n'y a pas de culture sans culture. Jusqu'à présent, Tella azekka d Remḍan, ad awen-d-iniɣ, je vous souhaite un bon carême, plein de joie et de bonheur. Inchallah, il sera observé dans toute sa longueur et dans toute sa dimension. Parce que شهر رمضان, comme vous le savez tous, je suis un objecteur de conscience. Alors, نعم. Yenɛem-ak lxir, limer ɣ-d-tmeslayeḍ s teqbaylit akka, wid i ɣ-d-isellan ad ak-d-fehmen awal-ik s lqima-s, s wazal-is. Ad neɛreḍ, ad neɛreḍ. Ɛreḍ. Nniɣ-d belli Remḍan, c'est un mois de sacrifice, c'est un mois de piété, c'est un mois de retenue, c'est un mois où l'individu doit penser aux autres, il doit se donner à la bonne action, parce qu'il y a des malheureux, quelle que soit la situation dont on se trouve, il y a pire que nous, il y a des pauvres malheureux qui traînent dans la rue, il y a des sans-abri, il y a des SDF. Lukan ya Rebbi, chaque individu, avant la rupture du jeûne, ad yeddem un repas, ad t-issufeɣ ɣer berra, ad t-imudd i win illuẓen. C'est ça un bon musulman. C'est ça le bon citoyen aussi. Tfehmeḍ? Zik, cfiɣ-d les années, a docteur. Naɛam. Cfiɣ-d les années 50. Quand j'étais à l'école des Pères Blancs, ḥefḍeɣ yiwen usefru ar tura mazal-it, sur la bonne éducation. Si tḥemmleḍ isefra. Anɛam. Ha-t-a, a bab igenwan d tmura, sselṭan n lumma, a win muriɣ lumuṛ-iw. Nhu-yi-d ɣer lewqama, deg wul-iw zreɛ lemḥibba, nfu cciṭan deg wallaɣ-iw, lɣir-iw ad t-ssefḍeɣ deg gma, ccer ur t-ttwudduɣ ara, d lbeɛd-iw neɣ d lqerb-iw, ya Rebbi bab n leɛfu, leqqem-it-iw d leḥlu. Yeɛfu Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Rahma bik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad awen-d-iniɣ, bon, balak ḍulleɣ fell-awen, je vais laisser la place aux autres parce qu'ils ont beaucoup à dire aussi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Si Lɛerbi. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen. Ar tikkelt nniḍen, ncallah, ṣaḥa Remḍan-ik. Dans de très bonnes situations, inchallah. Ncallah, d ayen i nessaram. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allez, au revoir. Tanemmirt, adi lehna. Tanemmirt. Tanemmirt. Ad tkemmleḍ neɣ tekfiḍ ɣef Ḥayat, Nadia si Tizi Wezzu? Ay, tura nruḥ ɣer Nadia si Tizi Wezzu, ha? Nadia si Tizi Wezzu. Ɣef temɣart-is, d acu ara m-d-iniɣ, a weltma Nadia, in-as i temɣart-im, tura tettak tameẓẓuɣt, tettabaɛ tadwilt. Tesmeḥsis, Allah ibarek. Madam tewwḍeḍ ɣer l'insuline, ayen akk tuẓameḍ ad iqbel Rebbi, lesnin iɛeddan, d Rebbi i m-yefkan tazmert, ass-a, madam thelkeḍ, tewwḍeḍ ɣer l'insuline, ilaq ad teččeḍ Remḍan. Wa d am-iniɣ, kkes aɣbel i wul-im, am kemmini yeččan Remḍan, tṣeddqeḍ fell-as, tessufɣeḍ lfidya, lfidya le minimum 30 dinars i wass. Neɣ ad teččeḍ. Le minimum i d-nniɣ. Walakin ma tefkiḍ-as 100 dinaren, yeɛni 100 dinars, 10000 i wass i ugellil. Neɣ akteṛ, ayen i tṣeddqeḍ ad iqbel Ṛebbi. Wa kem-sferḥeɣ ad am-iniɣ, am kemmini yeččan, yefdan, am winna yuẓamen, kif kif, tesɛam lajer kif kif. S lmeɛna nniḍen, tura ass-agi teččiḍ, tesɛiḍ lajer, madam tefdiḍ, am akken mi telliḍ akken s tezmert-im tuẓameḍ. Ṣafi, win i ɣ-d-ixelqen, d netta i ɣ-d-yennan, am d-fkiɣ mim, fteḥ lmeṣḥef tura, ruḥ surat Lbaqara, verset 185, yeɛni laya 185. Acu d-yenna Ṛebbi di Leqran? Almi d-ihḍer f ccehr Ramaḍan, kada, acu d-yenna? يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Sidi Ṛebbi yebɣa-yawen liser, yebɣa ad tifsusem, ur yebɣi ara ad ɣ-ikellef akteṛ n tezmert-nneɣ. Akka i yebɣa Ṛebbi, wagi d lebɣi-s, d lebɣi-s ara iɛeddin, mačči d lebɣi-nneɣ. Di laya nniḍen, surat Nnisa, laya 28. Fteḥ tasurat-agi ad tafeḍ 28 laya, yenna-d Ṛebbi: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ur ttagad ara, kkes akk aɣbel i yiman-im. Ad teččeḍ, u tesseɣreḍ Leqran, u ad tesleḍ i Leqran, u ad tsebbḥeḍ, u ad teẓẓalleḍ, tesɛiḍ lajer d ameqqran. D tidet, ẓẓay bnadem bac ad yečč. Xaṭer nekkni, lḥemdullah, Remḍan di tmurt-nneɣ merra, ttaken-as medden lqima s wazal-is, a lxir a rrbeḥ. D ayen igerrzen s waṭas. D ayen i ma d-yas yiwen akkin-ik uẓameɣ 30 sna neɣ 40 sna yagini, aseggas-a ad ččeɣ Remḍan, ma kanc menha, lɣaci akk uẓamen nekkini ad t-ččeɣ. Mi lɣaci uẓamen, ugad iṣeḥḥan. Kečč asmi tṣeḥḥaḍ tuẓameḍ, ass-agi thelkeḍ dayen. Llant tewwura, Sidi Ṛebbi yeldi-d tiwwura n lxir. A weltma, i leɛnayt-im, atan yettak tameẓẓuɣt tura tesliḍ-d, ečč Remḍan, kkes aɣbel i wul-im, ur kem-iqerreḥ, ur illi. Tesɛiḍ lajer d ameqqran, lajer-im ur, ncallah ad yennerni. Madam llant ṭṭaɛat nniḍen ad txedmeḍ, d aya kan. Awal-agi mačči kan, yeɛni, i kemmini a weltma, yeɛni akk ugad yellan am kemmini uḍnen, Sidi Ṛebbi yessexfef fell-awen, yessexfef fell-aneɣ, awah a Ṛebbi, ad nṭebbeq kan lebɣi n Sidi Ṛebbi, mačči d lebɣi ara iɛeddin. Ncallah, d-uɣaleḍ, neɣ nesɛa Dehbiya si Micli? Weltma-tneɣ Dehbiya si Micli, atan tefka-d yiwen usteqsi, tenna-k win ara ixedmen lxir i wayeḍ, mbeɛd ur s-t-id-yettarra ara. Ad am-iniɣ a weltma, ruḥ Surat Lkehf, laya tis 110, taneggarut. Taneggarut, acu i d-yenna Ṛebbi? فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. A win yettrajun lemqabla Ṛebbi yawm lqiyama, ad yexdem lxedma iṣelḥen, walakin Sidi Ṛebbi ur d-yenni ara umumi, ur d-yenni ara imawlan, neɣ i lǧiran, neɣ i wedrum, neɣ i taddart. La, yenna-d akk, xdem lxir, akk anda tufiḍ xdem lxir, pour tout le monde, tout le monde. Yeɛni, awah a Ṛebbi, anda tufiḍ lxir, zreɛ-it. Mi tzerɛeḍ, xdem-it i wudem n Ṛebbi. Ṛebbi am t-yeḥrez, ad tafeḍ di tezmert-im di ddunit, am yefk tamɛict n liser, talaba n sser, u di laxert ad tafeḍ iḥerz-am-t d aɛwin, ad kem-infeɛ anda ulac acu kem-inefɛen, siwa ayen akkenni i txedmeḍ d lxir di ddunit, ad tɣellteḍ di laxert. Si tama nniḍen, ma yella tafeḍ yiwen txedmeḍ-as lxir, ur m-t-id-yerri ara. Kemmini, madam txedmeḍ i Ṛebbi, ur ttagad ara, ur m-iruḥ ara. Ur ilaq ara ad kem-iɣaḍ lḥal. U tikwal a weltma, ad txedmeḍ lxir i yiwen, am t-id-yerr d ccer. Akka qqaren i teqbaylit d wayeḍ. Zik ur qqaren ara ccer, akin ad txedmeḍ lxir, ad t-id-yerr d wayeḍ. D wayeḍ, axaṭer leḥdaqa, nekk nniɣ-t-id kan bac ad nemsefham, wama yusa-d ẓẓay bac ad d-iniɣ awal-agi n ccer, axaṭer diri-t. Ad txedmeḍ lxir i umdan, netta am t-id-yerr d wayeḍ, ur kem-ittɣiḍ lḥal, txedmeḍ i wudem n Ṛebbi, d aya kan. U tamsalt tis tlata, awah a Ṛebbi, ur ilaq ara ad teɛyuḍ di lxir. Xaṭer llan wigad ixeddmen lxir, après ɛeggun. Ad d-yini acḥal-agi xeddmeɣ lxir, tura ur yi-d-yuɣal ara lxir, ɛyiɣ di lxir, bqa ɛla xir a lxir. Ad s-iniɣ i wigad-agi teccḍem, xdem lxir ufrat. D aya kan. Ilaq ad yesɛu bnadem lkuraj, ilaq ad yesɛu, wagi d imnayen n lxir. Allah ibarek, ncallah ad nuɣal akk d imnayen n lxir, akken ma nella, d tadwilt isem-is amnay n lxir. Akka. Akka, ncallah ɣer lxir. Xas ulamma yerra-yak-t-id d wayeḍ, maɛlic, kemmel di lxir-ik. Ur ttagad, am t-id-yerr Ṛebbi. Imi yettḥarab fell-as lxir-nni, xas ulamma fell-as. Nabila, waqila si Micli, tilifun-nni tessuter. Nabila, atan tessuter tilifun. Ilaq ad agi yiwet lmulaḥaḍa, une remarque. A win ur nebɣi ara ad d-yefk taɣbel-is neɣ taluft-is akka en direct, yeɛni, srid. Tettɛedday ar s asawaḍ. Ulac asawaḍ, ulac deg-s ugur, ad yeǧǧ tilifun-is, ad nemsawal, ncallah, wa s-nessiwel, ad d-yefk Ṛebbi tifrat, ulac ugur ur nesɛi tifrat. Ncallah, ad neṭṭef d asiwel aneggaru. Alo? Alo? Mselxir. Mselxir a gma. Ɛeslama. Ṭaher deg Leqṣer. Lɛeslama-k. Ɛeslama-k a Si Ṭaher. Lɛeslama. Ṭaher, sɛiḍ anɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ kan ccix. De temps en temps akka deg Remḍan i ttaṭṭafeɣ, i ttruḥeɣ akka ṣṣḥur. Ma yella yeɛni iǧuz neɣ xaṭi? Ur ttenkarem ara i ṣṣḥur. De temps en temps ur d-nettenkar ara. Tura ad k-d-iǧaweb Ṭaher, ad tesleḍ i tririt. Ṣaḥa, ruḥ di lehna. Ṣaḥa. Tanemmirt. Ṣaḥa Remḍan-nwen akk. Ṣaḥa Remḍan-ik ula d kečč. Ad aɣeḍ ihi s ameslay ɣer wayen i la d-yenna Lɛerbi seg Iɣil Ɛli. Qbel gma-tneɣ Lɛerbi, tella weltma-tneɣ, neɣ gma-tneɣ i d-yennan d aggur n ṛṛeḥma neɣ d aggur n leɣla. Efk-ad asteqsi. D ṣṣeḥ. Akka? Ad k-iniɣ a gma, aggur Remḍan di tcerɛit d aggur n ṛṛeḥma. Ma yella di tudert-nneɣ, Allah ɣaleb. Gar yimdanen. Gar yimdanen, llan wigad d tidet d aggur n ṛṛeḥma. Allah ibarek, ulawen rqiqit, lxir a rrbeḥ, tunṭicin, ṛṛeḥma, imuḍan ufan iman-nsen, imeɣban ufan iman-nsen, ṣilat l-arḥam, ssmaḥ, iles aziḍan. Allahu akbar, ma ca Allah. Hemmi llan wiyaḍ, akka d-tiniḍ, d ttujar matalan, llan, mačči akk, llan wigad yeɛni ḥninit, sen-ibarek Rebbi deg wayen kesben, deg wayen sɛan di tezmert-nsen, sɛan leqnaɛa, yeɛni, sɛan leqniɛa. Llan wiyaḍ, Allah ɣaleb, ttprofitin aggur Remḍan di ṭṭmeɛ, ad sseɣlayen di sselɛat, ẓran belli llan yemdanen ttaɣen s wallen-nsen, tetten s wallen-nsen, ad tafeḍ lmizaniya, ad d-reḍlen idrimen s ara qablen aggur-agi n Remḍan. Ccɣel am akken d lgirra, neɣ amek akk akkenni, ad tafeḍ yekcem akk deg yiwen, xedmen akk le stock deg uxxam. Le stock, yeɛni, la ilaha illallah, ɣac ttazzalen akk. Llan wiyaḍ, subḥan Allah, nekni normal. Ulac acu ibeddlen. Cwiṭ n ccerba-nni kan, d tajdiṭ akken, akka cwiṭ akka n wayen yelhan, akka cwiṭ ad yili ulac deg-s ugur, mais mačči dɣa normal, cwiṭ n ccerba-nni dayen, bqa ɛla xir, bnadem iswa lkas uyefki neɣ acu ad iruḥ ad iẓẓal f iman-is, ad iɛbed Rebbi, ad iwali imeɣban, ad iwali igellilen, parce que lxir mačči kan d taẓallit. Mačči, ma Ibn Ɛebbas yufa-d yiwen وهو معتكف di lmesjid Nnabawi, iwala-t yeḥzen, leḥzen yeɛni ɣef wudem-is, yenna-as: "Acu k-yuɣen, acu k-ixuṣṣen?" Yenna-as: "Kada wa kada." Iruḥ ɣur-s, ifka-as, yenna-as: "Aql-i yid-k, d amnay n lxir. Yallah, ad dduɣ yid-k, anda yella ugur ad t-naweḍ, wa t-nefru, anda tesɛiḍ ugur ad t-nefru." Yenna-as: "A leflan, amek ad teǧǧeḍ lǧameɛ, ad teǧǧeḍ liɛtikaf?" Yenna-as: "Sliɣ-as i bab uẓekka-agi", yeɛni Nnbi صلى الله عليه وسلم, lmeɛna lḥadit, yeɛni bac ur nṭewwil ara qrib ad tfuk tedwilt, win ara iruḥen ad iɛiwen gma-s, Rebbi atan yid-s, yesɛa lajer d ameqqran, axir ma yeẓẓul di lǧameɛ-agi, kada wa kada n tẓulla. Bɣiɣ ad d-iniɣ, awah a Rebbi, ad nuɣal lɛibadat lijtimaɛiyya, ad nemyenfaɛ wa nemyecfaɛ, akka i tella tcerɛit. Gma-tneɣ Si Lɛerbi, yeɛṭih ṣṣaḥa, yeɛni lehdur daɣ gerrzen. Netta awah, kulci d ttrebga. Remḍan d lmadrasa. Bnadem ilaq ad ixemmem deg imeɣban, ugad-agi SDF, msakit ur sɛin ara anda zedɣen. Ilaq ad nxemmem, ur nḥezzeb i imeɣban. Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم, nnan-as: "Anwa i iḥemmel Rebbi? D acu lxedma i iḥemmel Rebbi?" Sin isteqsiyen. Yenna-yas: "أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس." Rebbi iḥemmel amdan inefɛen wiyaḍ. Surtout ma d imeɣban, ma d tuǧǧal, ma d igujilen ukada. Yenna-yas: "Acu lxedma i yelhan i iḥemmel Rebbi?" Yenna-yas: "Mi ara tessefrḥeḍ gma-k." Gma-k, yeɛni weltma-k, win ixuṣṣen, tessefrḥeḍ-t, akken i tessefrḥeḍ Rebbi ad ak-yefreḥ. U tani daɣ a gma, yeɛṭik ṣṣaḥa a gma-tneɣ Si Lɛerbi, nebɣa un modèle. Xaṭer la théorie ssnen-tt akk medden. Akka yakk ad nehder yakk. Walakin yeɛṭik ṣṣaḥa f ayen d-tenniḍ, neḥwaǧ ineslem ad yili modèle. Neḥwaǧ une référence. Yeɛni win ara iṣeddqen i lfuqara, win ara iɛiwnen, win ara yessufɣen tunṭict, win ad d-iseww lmakla, ad iwali. Am akken xedmen lejdud-nneɣ zik. Ad tafeḍ taxxamt inebgawen daymen teɛmer. Ad tafeḍ imɣaren, ass-a ceggɛen i dderya, ass-a ilmeẓyen, anda tufam amsebrid, anda tufam win d-iɛeddan yeḥwaǧ, mreḥba, lɛeslama, yečča yeswa. Akka, timɣarin akkin rju alamma ad nẓer ma llan inebgawen. D inebgawen ay yezwin ad ččen lqut, mbeɛd ad ččen iɛeggalen. Yeɛni aṭas n les valeurs i nesɛa, ama di tcerɛit-nneɣ, ama di tmetti-nneɣ, ama di tjaddit-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣaḥa, a gma-tneɣ Si Lɛerbi. Surtout f usefru-nni aneggaru i d-teǧǧiḍ, igerrez s waṭas, d ddwa, d l'ordonnance, yeɛni yelhan s waṭas. Gma-tneɣ, asteqsi n Ṭaher. Si Ṭaher, f ssḥur. A gma ssḥur, acu ak-iniɣ, Nnbi صلى الله عليه وسلم: "تسحروا فإن في السحور بركة." Yesɛa lbaraka ssḥur d ameqqran. Akka, walakin lɛebd ma yella irati-t, yeɛni, akka, yeṭṭes neɣ acu ur ifaq ara, ulac deg-s ugur, Remḍan-is iṣeḥḥa, ad iqbel Rebbi, ncallah, neǧǧa-yawen talwit, Remḍan amerbuḥ, timlilit ssebt i iteddun ɣef 3, mačči deg wass n lḥedd. Akka, tanemmirt.